abort sa yeshi dape. De mansa de dape. Arki mo lesen gisa abebele tak about de mansa de dape. Omdat di wante we tak ulop tak na nga word to. Ulop tak na nga sa skrivi une wan tak u egi word to. Shalom brother. We arki you me kitaki. Ma a platform this na unu platform. And sa we do ja ifa sa we do we leave them people. En a eerst pas sa we do sa we sort the people tak de kring te we ko pescado. Me shi inyo anu of you saka ma sigaret. Dat want dat de kring. A de fale prespari tak te we takanga de people who sort them tap de fout. Isabi, want alama wan taki, alama wan lek uit. En blaka mana in sa furu sani, ma wan sani ama keer unu. Une pas de wet fugado tu. En te pas de wet fugado tu, dan altijd a people unu de indumru. Is je? Please give me Jesaja hoofdstuk 60 vers 1. Ja, please say Jesaja 60 vers 1 give me. Want we sorry pide, sana a probleem voor a people kuno. Want we hargo we takko, usap disi, usap dati, ma a probleem voor Israël na disi arki. Jesaja, hoofdstuk 60 vers 1. Sorry. Opo, breaky, because you let him then come. And glory to Master, the Opo na Utapu. Glory to Master Opo na Utapu. Omdat we hebben woord to GADO. A enige sasa umustu na pastu sa GADO script kuno in a Bijbel. Maar nu is afstaan naar de chief Israël. Gin Klaagliederen, hoofdstuk 4 vers 1. Mosori sa staan naar de chief Israël. Want usap puru, usap ala de konik kurang tapu, ma stanza e mankeer de zogenaamde de plakama nga ingi, na fuhote commanderi pu GADO. Dat na ene stapas u kan takko, u kan protesteer, u kan tusawani kapag rota pu disi. If a zogenaamde plakama nga ingi, ne hote commanderi pu GADO, arkisa osanang onu. Klaagliederen, hoofdstuk 4 vers 1. Klaagliederen, hoofdstuk 4 vers 1. Para go to belasi hemskei, para go to las essay, para kan dat de zogenaamde plakama nga ingi, de helemaal onder het voor sociaal maatschappelijk ladder. Lees je? Para moro fini go to, bij kontenki, para moro fin go to, amoro post aan dat grond tapu, para kontenki, dem troe, dem stong voor de Santa Pressie. Dat troe dat stong voor de Santa Pressie, dat de chief Israël. Dat de zogenaamde plakama nga ingi. Lees je? De ben troe, dem Firistong voor de Santa Pressie, dat tapu Ibri Stratu. Dat Ibri Stratu we dat tapa oku. We tak puru, we leg uit. Maar hoort de commandeur voor GADO 0,0 nihil. Lees je? Den diri man piki voor Sion. Kakaro taki, una de diri man piki voor Jerusalem. Una de konu tap grond tapu. Maar we wakken na sigaret in Usaka. Una wa trouw na de vrouw punu. Una wa hora sabat heila. De konu voor Israël. Lees je? Dit is de leki den fini go to. Vadam luku, na dem leki klei patu. Vadam en luku nu, lek klei patu, lek soso sani. Omdat a zogenaamde plakama nga ingi, no wa hora wet pu GADO. Uno wa hora sabat heila. Next a script in a Bijbel uno wan do. Maar te eko am dansi, prisiri, sa utewel. Tabula. Seide Israël, seide GADO ever gelijk uno nga go to. Dat na status voor a zogenaamde plakama nga ingi. GADO voor Kisayu. Leko speciaal volk. Mopo voor alle volk op grond tapu. That's right. Maar zij de begrijping. Zij de altijd wel les aan uit. Zij de tak de moro mooi woord toe. Nu kunnen de afgelopen jaren. De afgelopen decennia. Toen we op assembleeleden. De man met tak de moro mooi woord toe zat in een Nederlands woordenboek. Maar sada man doe je de plekken man. Sada man doe je de ingi. Tanga de plakka bradak pi na de ingi bradak pi. Na tap say no ma kiesgrond de rechter. Maar happy a zogenaamde plakka man na ingi en leg uit. Dit is de haring van het vee.
fu kombaka, fu teka hergrond tapu abra. That's right. Maar if a black man de I order, a black man de order wet fu GADO, then a next one meeting. And that is how we sort the people ja. Wanna yap ye kokra ku wonta ba uku. This stuff I saw on lobby. Let's go to the taya bidra be brother. Madam luku, madam yeki wan patu. Da roka fu da anu fu wan poto bakar. No una a roka fu wan poto bakar. Met andere woorden, you mop op go to, you control helemaal clay. Dat na status fu a black man tide na day. Gona Jesaja hoofdstuk 60 vers 1. Herti asu karanta black man nga ingi aben druk. Druk pusang, druk proko asabat fu GADO. Dat na ko de impina. Dat na te pastor me ko pokugi, de go dansi wel. Maar dat you aben druk. Lees baka kim sa Jesaja 60 vers 1. Jesaja 60 vers 1. Papa, thank you because you let it then come. And the glory for Masra, the oppo, na you tapu a glory for Masra, GADO promise unu akone kreg. Maar voor dora drape, voor a glory for GADO, umusfu hode commentary Israël. Umusfu hode wet. En ook gewoon. Het gaat niet uit de hemel vallen, het vallen van de no. Umusfu asan kitati. Lees die godoro. Vers 2, because die luku, tungunu, dat tapu grond tapu, tungunu dat tapu grond tapu. Dat na een periode bij je no. Teel look at the board, sorry, even soldier. Teel look at the board, just sort food manja, the Malay you tak na Christus, na Jesus. Sort food to manja, the Malay tak na Jesus. If you must bet suma na Jesus, na nga kennis na nga asabi sa abinono, suma na Christus, suma na Jesus van you. De onderste one, de one die zie. Maar de man sorry ooit in de Bijbel dat ik schreef. Maar die de sorry, dat suma, dat mo lees en die in de Bijbel. En dat we lukken suma naar Christus te uba lees, dat je sorry if na dit of na dat. We lukken op beschrijving van GADO sorry kring in de Bijbel van Christus is je eruit. Ima 1 vers 1 voor Openbaring. Openbaring 1 vers 1. Dat sorry kring voor Jezus Christus. Dus nou we lezen die sorry kring voor Jezus Christus. Van Christus is je eruit. Lees je? Jump op naar vers 11, even snel. Vers 11. Midden de alpha naar de omega. De first one naar de laatste one. En zal je dat zien? Schrijf je dat naar ieder boek. Zie dus Christus naar apostel naar de laatste one. En sa Johannes beshi, ama moest beschrijven in een boek. Nou kom we lezen, kom we lopen. Sa Johannes schrijft in een boek. Kom we lezen, sa Johannes beschrijft in een boek. Van Christus, van Jezus beshi eruit. Zie Openbaring 1 vers 14. En mene, nou wie we weten die katoen. Arti bon brada. Ik ede nanga wiri, we weten katoen. We ede wiri nanga barba wiri, en we weten katoen. Te wel isa Bijbel, te wel op grond tapu. Tu soort wiri de ina grond tapu. Alanga grati wiri, nanga a wiri sa de cruz. Soort one thing, ik ede katoen. A cruz wiri toch? Dus nou we tegen pak punt 1 en sorry dat een wiri met de katoen. Dus dat we hebben cruz wiri. Lees je? En heden, nou een wiri, we weten die katoen. We weten katoen, we hebben structuur voor katoen. En weten, lekker sneeuw. En we hebben kleur voor sneeuw, weten. Wat sneeuw nou weten. Maar weten ook, sorry dat Christus bij afstabi, wijsheid. Deze man weet dat wat ik aan mijn ogen roep, dat je zegt dat maar dat eigenlijk moest de wan kon man. Maar Christus weer weet helemaal, met andere woorden, Christus bij afwet. Want als je zou weten dat Christus bij gewoon een pak ombaka. Dus Christus bij de in volle glorie. Dus Christus bij je alle wijsheid. Want als Heer Bijbel zou wel lezen, ja, dan abra Christus wel lezen. Je hebt midden. Oké, dat we gaan morgen para lezen. En hem ai, bij de lekje een fire vlam. Christus is ai bij de lekje fire vlam. Zij de Christus ai bij de lekje fire vlam. Christus ben drink wijn. A eerste wonder. Sa Christus doet die akkoord op een grond op DISI. Dat verandert water in wijn. Dus Christus ben drink wijn. Maar man, ben je wat dronken man. In de Bijbel mij kare wa wine people. Maar man ben drink. Dus je mag dronken. Als zo'n doe aan het drinken. Je mag drinken. Als zo'n doe in de Bijbel aan het drinken. Maar je dronken. Dus je mag drinken wat chinsani. Maar in hem dronken. Lees je? Dat we lezen nou steeds in de naar wini. En hem ai, bedele ki een fire vlam. Christus is ai bedele kwa fire vlam. Lees je? Vers 15. En hem kutu,
Bedelek fini kopro. Putu bedelek fini kopro, maar mi be wan hina sas ninga na 40 vers 12. You know the drill. Sorry, even Atori zei de Christus, I be ready. Hina sas ninga na 40 vers 12. En I zade ready na witi wini. En en tisi zade ready na merking. Dus de I zade ready na wini, abe drink wini, make I de ready. Dat make I be ready. Dus terwijl is like wat fire vlam in Openbaring, omdat Christus be drink wini. Lees je? Openbaring baka, Openbaring baka. Openbaring 1 vers 15. Sorry. Hem futu. Bedelek fini kopro. Wat vind kopro tori de unataren? Oké, en putu bedelek fin kopro. Is op de SWM buis. Is op kleur de abi. Oké. Bruin de abi. Bruin. De SWM buis. Ah, no, de plastic buis, sorry. De kopro buis. De kopro buis. Dat na bruin. Toch? En na bruin de komt bijna de veilige kleur voor mij anuja. De kleur voor je skin. Maar arkisa abijbel kaki. Lees je? En hem futu. Bedelek fini kopro. Je putu bedelek fin kopro. If je a kleur fi putu. Na a kleur fi hair skin toch? If je putu bruin. Ik weet je weti. Tenzij je plicht aan mi man. Dus hij putu be bruin. Dus een hair skin be bruin. Maar luku op bruin. Ama skin be de. Ano amang op bruin Christus skin be de. Lees je? En hem futu. Bedelek fini kopro. Je putu bedelek fin kopro. Disi. Den be brong na iniwa onfu. Lek de man be bro me iwa onfu. Te you bro san iwa onfu. Zo kleur aan mij kisi brada. Baka. Dus Christus be de donker van kleur. Een man be bruin, maar een man be de donkerbruin. En if een man de donkerbruin. En dat is dan zo beschreven, just net. Soort want naar Christus. Een man disi of een man disi. Een man disi. En dit is de man leren nooit in een kerkie. Omdat de pastors voelen een lei. That's right. Evangelie nou een leugen. Die vandaag de Adventisten nou een leugen. En de man schrijft krantenartikel in een krant. Dat uno nou een haatgroep. Maar we bidden, ze schrijft in een Bijbel. Per harte. Dit is de lobby. Hoe zou de man zijn een lobby voor GADO? Ik mag geen familie, brada. Dus nou is het suma van Christus de shit eruit. Dus Christus aan een amandisi. Amandisi na Caesar Boucher. De man kenki a schilderij voor Christus. Want in de Bijbel voor nu fossi, schilderij bij de vrouw de shit eruit. Dat de man kenki, dat de man pot de eigen beeld. En dan zo de wetman onderdruk uno. Na een Bijbel. Maar nu attendoro pa. Usap sa Bijbel etaki. En uno na de soldaat voor GADO. En dat ne knap dat hem zie ik altijd even naar de toch nu. Dat was sorry sa essa met tiden na day op knap ja. Want dit is de revolutie voor GADO. En de revolutie zou we afdrieën en ik had in 83. Maar nu na echte revolutie. Maar die atapra outdraai. Na uno ode de kounu tap grond tapu jabaka. Maar dan net we achter brada. Who's the king? Christ! Who's the king? Christ! Uno na de kounu voor grond tapu. En Christus na ufesman. That's right. In Ezekiel hoofdstuk 37 vers 10. Ezekiel hoofdstuk 37 vers 10. En mi ben taki profeti taki. En mi ben taki profeti taki. So leki. So mi ben taki profeti taki. So leki abe commanderi mi. So le GADO be commanderi uno. Lees je? En plo be kom na dem ini. Si plo be ko uno. Met andere woorden, we begi saba Bijbel. En dat nekje de brada ja eknapu. Na a geest voor ateng. Na a juru doro. Tak den blaka mang muskong makandra baka. En dis na fa auroko e begin. Ucharu alamala ko makandra baka. Udat u kan tek a grond tapu dis abra baka. In 24 vers 14 voor Matthäus. Matthäus hoofdstuk 24 vers 14. We sorry in a buku. Tak blobe ko umbak. Want pos uno be yera woord voor GADO ube dede. Uno be da libi. Maar no bloko in uw baka. En dit is wat ons doen. Matthäus hoofdstuk 24 vers 14. Matthäus hoofdstuk 24 vers 14. Aha. En dan. Ai. En dan sa peki da bunyusu. Disi uda kounu kondre. Die heri grond tapu. Sisa ons doen. Ons spreken bonnieuws naar heri grond tapu. Lees je. Leki wango toigi die ala nasi. Lek wango toigi die ala nati sago in katibo. Die alle volk voor Israël zagen in Katibo, lees je? En dan da kapa sa kom. En dan akaba van grond tapu sa kom. Dus a pistori sa we doen ja? Non ina maka inse brada, ina maka inse brada. Lees je?
Je zei met Matthäus 24 vers 14. En dan ze preken dat boenjoesu. Dus voor de koning kondre die heri grondtapu. Heri grondtapu. Leki wan gotuigi die alle natie. Leki wan gotuigi die alle natie. En dan de kaba zal komen. We are gods, we are kings, we march in faith, 'cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies, 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.